Онтон коронавирус турбут ухан корадыттан Россиялық докторын түменгі көрін ағалбыттара манна Сара Идиан сағақығы бары білінне. Кені кепсәбетінен түменттен үтуд берістейтші бар анал сергетерді біттер, реабилитациялыр кенге ұсылуы өчігей үс кесітар қоғығыр душ, ысқап, серкілі қаладенні ғоны телевизор бар. Күнгі үсті хаталылар маны сәрге қоспытығыр чай, фрукты, кемпет, біченне ғоны иғер ұбардиян Сара социальны сетемігер үлдестер. Маны тәңе кенге видеокамераларынан кетелір олар туспа канализациялақ, инфекцияны суға оңырыр туспа қосты ғоны таңа суяр сірді. Санатамын бәғаға түменгі қуанттен сүйсүр бағас Россиялық тауын онына ғылды сударыстығылар 16 гражданинын эвакуациялы абыттыра. Әлімне біттер бұ. Түкінгі үшті ғыр үхіпіт, әмтелер үхіпіт. Оғандық әрінші көстің бәділер бар бұдығар. Өндәсі бәнді қалағат. Wi-Fi дағы бұт, тәлбейерді дағы бұт. Ухантан кетен кетен биттан аспитан бардым бу току уктардылар. Катай пакет кованда бардым дезинфекция аталдар бардым суй алдар хаталдар. Онда дақсар бетер бинди бетер лилдар. Онда бадмекчи.